Гыццыл раздӕр хицауады хӕдзары Дзанайты Барисӕн уыд ӕмбырд республикӕйы хицауады уӕнгтимӕ. Премьер цы фӕдзӕхстытӕ радта, уыдон баст сты нырыккон архайд ӕмӕ социалон-экономикон дарддӕры райрӕзтимӕ. Ныртӕккӕ сӕ тӕмӕн сты Мамысоны туристон-рекреацион комплексы куыстытӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, егъау проект у регионы 2030 азы онг экономикон райрӕзты раззагдӕр къӕпхӕнтӕй иу. Хицауады сӕрдар бабар кодта, цӕмӕй Мамысоны комплексы мадзӕлттыл архайд цӕуа паддзахадон корпораци «Кавказ РФ-имӕ иумӕ. Ног азы бӕрӕгбӕтты фӕстӕ ма проект ӕххӕст кӕныныл бӕлвырддӕр ӕрдзурдзысты. Дзанайты Барис фӕнысан кодта, кӕй хъӕуы снысан кӕнын территориты пълӕнттӕ, стӕй зӕххыты ӕмӕ исбонады фарстатыл бакусын. Ӕмбырды архайджытӕ ӕрдзырдтой улӕфӕн бынаты инженерон инфраструктурӕйыл дӕр. Туризмы комитеты сӕрдар Дзӕрӕхохты Ацӕмӕзы ныхӕстӕм гӕсгӕ Кавказ РФ 2023 азы январы онг Цӕгат Ирыстоны туристон кластеры мастер-план бацӕттӕ кӕндзӕн. Бӕлвырдгонд дзы уыдзысты ӕппӕт лыстӕгдзинӕдтӕ дӕр. Очень много туристов едет в республику по результатам 2022 года, поэтому здесь необходимо нам предоставить всевозможные продукты для того, чтобы люди хотели вернуться обратно в республику. Уымӕй уӕлдай ма Дзанайты Барис бабар кодта Горӕтгӕрон ӕмӕ Мӕздӕджы районты райрӕзты мадзӕлттыл бакусын. Цӕгат Ирыстоны бӕстӕйы хицауады бардзырдмӕ гӕсгӕ ӕххӕстгонд цӕудзӕн социалон-экономикон райрӕзты 45 мадзалы. Ӕххӕстгонд ӕрцӕудзысты дыууӕ районы. Сӕ иумӕйаг аргъ 6 миллиард сомы. Премьер-министры ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы азмӕ нысангонд хӕстӕ иууылдӕр сӕххӕст кӕнын хъӕуы. Все те вопросы, которые остро сегодня стоят, должны быть решены. Прошу всех сосредоточиться. Несколько рабочих дней осталось, чтобы никаких у нас проблем не было, переходящих на следующий год. В Новый год, чтобы мы вошли с новыми мыслями, с новыми идеями, ну и самое главное, реализовывали все те задачи, которые стоят перед нами.